Masaloh ado ore suruh kito order bare. Bare contohnyo hargo 15 riyal, kito kato 20 riyal. Jadi kito beli dulu, barulah kito jua ko dio. Ha, tu soh, takdok masaloh apo. Ambik utung nego lagu tu takdok masaloh apo. Mako jua lagu ni panggil jua beli tepoh. Jua beli tepoh. Mako ore tepoh denge kito, kito beli nge bare nge ore lain. Kito takdok bare pun. Dio panggil nego piramli. Takdok moda gapo dio, moda air liur sajo. Mace broker angin lah kito kato. Ore nok jua tanoh, kito gi kecek nge ore lain, kito jadi wakil kepado dio. Katonyo pokcik tu ambiklah tanoh 15,000. Demo nok jua berapo, kito pun gi jua 20,000, buleh 5,000 kito. Takdok masaloh apo, jadi wakil. Mako soh jua beli, tok doso lagu ni neh. Ha.